wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyati wa ali baitil kiram. Qadai hajatina maqsidina fid dunya wa dunya wal akhir wa naqsusun la jamika fatil anbiya wal mursalin wal awliya syuhada sholihin jamil malaikatikal muqarrabin khususan Sayyidina Syekh Qadir Jailani Syekh Junaid al-Baghdadi Syekh Hasan Asadili wa jami'i jama'atul majlis masjid Al-Amirah wa khususan ila muassisin Nahdlatul Ulama Syekhana Khalil Mangkalan Syekh Hasim As'ari Tepiran Jombang Syekh wa Basbullah Tamabra Jombang wa jami'i usuli mapuri mana khususan ila mu'allif kitab Sulam Taufik Al-Alim Al-Alama Syekh Abdullah bin Husain bin Thaib bin Muhammad bin Hasim Pahlawi rahimallahu ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumina fid-darain musbiti wa sabbatallahu qulubuna bil imani wal islami salimin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nastaghfiruh wa min syururi anfusina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Au kama qala amma ba'du. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, para sepuh bini sepuh, wabil khusus panjenenganipun takmir Masjid Namirah sedaya jamaah ingkang dipun mulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Patut kula panjenengan sedaya ngaturaken puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Ing dalu menika bakda salat maghrib kula panjenengan tasih diparingi arupi kesehatan lahir batin, arupi hidayah, inayah, maghfirah. Kula panjenengan bisa datang dan menghadiri majelis taklim di tempat yang mulia ini. Sholawat serta salam mudah-mudahan tetap teraturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah memberikan suri tauladan contoh kebaikan bihusnihi dengan kebaikan-kebaikannya. Para jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dalam kitab Sulam Taufik ini saya mengambil contoh bab tentang memandikan jenazah yang di situ insya Allah nanti sebagai ibrah contoh kita. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kila fasal waslul mayiti utawi ngedusi mayit wa takfinuhu lan ngulesi mayit wa sholatu alaihi lan nyolati ing atase mayit wa dafnuhu lan mendem mayit iku fardu kifayatin, dadi fardu kifayah. Idza kana tatkalane ana apa mayit musliman iku Islam wulida kang den lahiraken hayan hale uripe wa wajaba lan wajib lidhimmiyin kadwe kafir dhimmi takfinun apa takfinun ngulesi wa dafnun lan mendem. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah, orang meninggal itu selayaknya
kita hormati seperti sedia kala ketika masih hidup. Kalau hidup di perumahan atau di kampung, masyarakat atau dikatakan manusia, itu mesti ketika ada teman, ada saudara, ada tetangga, monggo pinara, silahkan mampir, mau kemana, sapa tegur. Akan tetapi ketika sudah meninggal, tidak hanya sebegitu saja, tidak hanya sekedar kula panjenengan ngrewangi nyuceni, ngrewangi ngukur, ngusung jenazah, memandikan atau merawat jenazah. Tidak hanya seperti itu. Tetapi kematian adalah sebagai ibroh, contoh bahwa utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Kehidupan kita ini sebenarnya sebagai sarana untuk mencari ilmu, mencari jati diri kita sebagai manusia. Napa malih kula panjenengan dihadirkan di hadapan kita agama Islam sebagai agama kita, agama Islam sebagai agama panutan kita. Dan tidak selayaknya apabila ada sesama muslim kok acuh ketika mereka ada yang meninggal. Mungkin kalau kita datang telat izin mau nyolati, jangan. Hendaknya kita sholat, kita ikut mengantarkan. Ibrahnya apa? Percontohannya apa? Ketika kita dilahirkan, itu kita dibuayan orang tua. Masih ikut pula masyarakat sekitar mendoakan. Kalau di Jawa mulai mulai umur 1 bulan ya, kemudian 3 bulan, 7 bulanan sampai menjelang kelahiran, itu semuanya diberikan, diantarkan dengan doa. Sing rupane napa slametan, neloni, mitoni dan sak pitunggalane. Itu sebagai contoh bahwa kehidupan kita itu tidak pernah bisa lepas dari orang lain. Dan ketika hal itu kita lakukan, berarti kula jenengan niki wau masih mengakui bahwa semua makhluk Allah itu masih membutuhkan orang lain, uluran tangan orang lain. Lah meninggal mawon lho, mosok dumane mboten enten mudin-mudine ndek kono isian, misalkan ngonten. Orang yang bisa, orang yang mampu juga boleh membatalkan mudin. Tidak masalah. Yang penting syarat rukun untuk hormat kepada jenazah itu sama. Tidak dikurangi dan juga tidak ditambah-tambahi. Idza kana tatkalane ana sapa mayit musliman iku Islam, wulida kang den lairaken ya Islam, hayan hale urip, wa wajaba lan wajib li dhimmi kadue kafir dhimmi, takfinun apa ngulesi, wa tabnun lan mendem. Napa sih kafir dhimmi itu? Kafir dhimmi adalah orang yang non muslim yang tidak berhak atau tidak wajib kita perangi. Mereka hidup dengan damai, berdampingan dengan orang muslim. Itu kafir dhimmi yang ketika meninggal kita juga harus menghormati. Menghormati apa ya? Bukan
kita ngulesi seperti orang Islam, enggak. Biarkan mereka yang merawat, kita hanya menghormati datang. Datang saja. Itu juga sudah merupakan hakul adami alal adami. Haknya sesama manusia. Walaupun kita berbeda agama. Walisikti lan wajib mayitin kadue mayit keluron apa waslun ngedusi wakafnun lan ngulesi wadafnun lan mendem. Baye ingkang keluron kekuburan sama perawatannya dengan jenazah yang sudah dewasa. Nggih ngulesi, ngedusi, nggih mendem. Satu disolati boleh, tidak disolati juga boleh. Tapi anak kecil itu, keluron itu masih belum mempunyai dosa, masih belum mempunyai kesalahan apapun. Tidak disolati juga tidak apa-apa. Mboten ditalili nggih mboten napa-napa. Niku sudah merupakan syahid. Itu sudah hak istimewanya, hak prerogatif dari Allah. Keistimewaan dari Allah. Dan itu tidak pernah akan mendapatkan nopo solotan api neraka mboten nate, dan tidak akan pernah. Dan itu akan dimasukkan ke surganya Allah. Kayak dene nopo tiang Islam yang meninggal dengan ucapan akhirnya la ilaha illallah. Istirahatun fil kubur. Istirahat di dalam kubur. Jan tenanan pun istirahati hatta yaumal qiyamah, sampai dino kiamat. Mungkin waktu dihadirkan, dibangunkan orang muslim tersebut, ya dibangunkan. Makanya kata cerita-cerita bahwa seorang yang mukmin meninggal manten apal Quran, sabar, seneng tulung menolong, seneng sapa tegur, apik nang tangga teparo, jasad, kemudian kain kafannya itu masih utuh dan bersih putih. Ada pula sing ten batu niku buka jiniki sadian daging, kemudian meninggal. Mantung ngonten dan meriku wayai pelebaran jalan raya. Akhirnya kan kegusur makom niku wau, terbuka terlihat. Kain kafan niku mboten ketok, rusuh kena lemah, bersih putih. Lek jarene tiang-tiang tangga teparo bahkan nopo jari jemari baik tangan atau kaki niku masih utuh. Kuku niki rada dawa titik, rambut tambah kelemis. Itu kan sudah menandakan bahwa orang itu adalah istirahat di dalam kubur. Ceritanya dari para masyarakat sekitar, beliaunya itu walaupun jualan daging gak medit, ngoten mboten medit belas, tumbas 1 kilo, tumbas setengah kilo, dilayani, ditambahi kilo, cek luwe mantep, ngoten. Dan itu dilakukan bertahun-tahun.
Hasilnya gini kuat. Malah diistirahatkan kalian Allah. Padahal semua manusia itu yang nantinya kita akan dijemput dengan kematian. Tapi lihat yang Islam sing cerdas, wong muslim yang cerdas, tiang mukmin yang cerdas itu akan selalu menghadang kematian. Selalu menjemput kematian, mboten malah wedi. Duh, engko aku mati, bojoku jek enom ngoten. Nggih. Dunya kuwi jek akeh. Lah iku aku tas tuku motor, aku tas menano omah dan sebagainya. Orang mukmin yang benar-benar iman kepada Allah, sing cerdik, cerdas, niku selalu ngenteni kematiannya dengan 3 hal. 3 hal ini yang mampu menjadikan kita jadi orang mukmin yang cerdas dalam menyongsong kematian. Setunggal, Allah Subhanahu wa taala berfirman dan Al-Qur'an niku apika ambek tanggamu mben cek iso slamet teko api neraka. Niki sing mukmin cerdas lho nggih. Apik nang tangga, bah tangga non muslim, bah tangga sing napa. Niku dikatakan mukmin yang cerdas. Tidak malah mukmin kafir kok. Enggak. Bahkan ketika ada orang kafir yang kafir dhimmi yang tidak harus diperangi, itu malah dilindungi. Mboten dilindungi bebas sakarepmu wis kon beribadah, enggak. Ketika mereka kekurangan, kita ada ya kita kasih. Lebih-lebih teman atau saudara muslim yang seiman, seagama. Ada kekurangan, monggo di rumah saya ada. Ini mukmin yang cerdas, yang Islam yang cerdas. Yang kedua, kecerdasan kita supaya kita ini menyongsong kematian, mboten muspro, cek oleh sembarang kali, diperbanyak ibadah kepada Allah. Mbok sunai, mbok wajibe, itu semuanya ditambah. Disongsong kematian dengan rasa syukur ibadah kepada Allah. Kecerdasan seorang mukmin yang ketiga dalam menyongsong kematian, ndeleh ing Allah. Napa maksudnya? Apapun yang diberikan Allah, apapun yang menjadi keputusan Allah, apapun yang diberikan kita oleh Allah, itu diterima dengan lapang dada. Gak apa-apa urip ning donya melarat, sing penting ibadahku taat nang Allah. Ben-ben aku di akhirat muga-muga diparingi sugih tenan. Ngoten nggih. Tidak malah berkecil hati. Atau bahkan tuh aku dikai keterbatasan untuk beribadah kepada Allah. Tapi kalau itu tetap disyukuri, itu akan melimpah ruahkan pahala bagi umat Islam tersebut. Makanya tiang Islam itu empun ngantos berkecil hati, empun ngantos kula jenengan niku waduh wis kaya apa iki mengeluh menyesal, jangan pernah. Malahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku nyabdaken khairul umuri awsatuha. Segala sesuatu yang kita lakukan itu harus dengan semangat.
Khairul umuri awsatuha. Jadi semangat tenanan. Tetapi awsatuha di sini itu dikategorikan apa? Ojo nemen-nemen ngoyone. Tetapi dalam artian apa? Tumak ninah istiqomah. Lalu moro tahajud dibleng langsung 12 rakaat, 6 kali salaman, menewis orang. Ya napa katene? Nggih toh? Belum pernah melakukan sholat tasbih, melok sholat tasbih, menewis ora. Ini mboten saged, mboten sae ngoten itu. Itu bukan merupakan mukmin yang khairul umuri awsatuha. Setahap demi setahap. Dados ketika kula jenengan supaya menjadi mukmin yang cerdas, lakukan 3 itu tadi. Apik nang tangga, ditambahi ibadahe, nerima ing pandu. Niku akan menjadikan ibrah contoh dari kita. Aku harus begini, aku harus begini. Waman wala yusalla lan ora wajib nyolati alaihima ing atase karone kafir dimini lan anak keluron. Jadi mboten wajib didelok diantarkan. Peranten nggih arek cilik napa niku jenenge masih belum ada dosa, masih belum ada hak untuk ibadah kepada Allah, tapi malah mendapatkan hak istimewa dari Allah. Waman lan utawi sapane wong mata kang mati sapa man fi qitalil kufari ing dalem perang barek wong kafir bisa babi kelawan sebabe perang kufina mongko den ulesi siapi ing dalem pakaiane mayit fa illam tukfi mongko lamun ora nyukupi apa pakaiane ing mayit zida mongko den tambahi alaya ing atase pakaian watufina lan den pendem walayu salut lan ora kathik didusi fi siapihi ing dalem pakaiane mayit. Mati syahid dalam peperangan maksud mriku wonten getih mesti getih wonten nun sewu mani mesti wonten madhi mesti wonten, kotoran belakang mesti wonten, segala sesuatu yang mengandung najis dari lubang-lubang itu pasti keluar karena merasakan sakitnya nyawa dicabut. Itu semuanya ada. Mek napa oten kitab niki kok mboten oleh didusi, gak usah. Biarkan darah, biarkan pakaian, biarkan yang lainnya menjadi saksi bahwa ini adalah mati syahid. Kados tiang babaran itu, tiang babaran walaupun tidak langsung meninggal ketika melahirkan, selang 1 jam atau 2 jam, yang penting dia masih belum suci. Kemudian meninggal, itu dikatakan syahid. Cuman kalau meninggalnya setelah melahirkan, ya wajib pula dimandikan. Lah, tata carane niku benten malih nggih. Kalau orang meninggal peperangan dengan non-muslim, bercak-bercak darah, itu tidak menjadikan najis pakaiannya. Tidak menjadikan najis kalau dibuntel sama kain kafan. Tapi kalau melahirkan
itu tetap darahnya najis. Ben boten najis ya napa? Saderenge diulesi, saderenge dibungkus kalian kain kafan, bungkus rumiyin kalian plastik. Lobang-lobang ditutup semuanya, diplester, dilakban, mboten napa-napa. Yang penting di situ dikasih kapur barus, dikasih kapas, kemudian dilakban, terus ditutup dengan plastik. Baru ditutup dengan kain kafan. Takutnya apa? Darahnya nanti keluar yang nopo malih ngenei kain kafan, malih najis kain kafan. Kecuali kalau mati syahid itu tadi loh nggih, mati syahid peperangan. Walaupun darahnya mengalir itu tidak menjadikan najis. Karena sudah diberikan keistimewaan oleh Allah. Wala yusalla lan ora den salati alaihi ing atase mayit. Terus mboten perlu wis disolati niku mboten perlu. Niku sudah hak istimewa, diberikan keistimewaan oleh Allah. Disolati nggih mboten napa-napa. Tapi lek masa-masa peperangan ngoten badhe nyolati ya napa nggih. Nggih mboten mungkin. Kait nyolati dadadadadadadat. Lek mboten ngonten wis mara digerope ngonten. Jadi langsung dikuburkan mboten napa. Tidak apa-apa. Tidak dimandikan, tidak disolati, tapi langsung dibuntel malih mboten napa, utawa gak buntelan langsung dikubur ngoten niku nggih mboten napa, karena mengingat masih peperangan. Wa qallul ghusli lan utawi kedhik-kedhike ngedusi jenazah izalatun najasati iku ngilangaken najis. Misalkan kula jenengan niki wau air tidak ada, air hanya sedikit. Didik banget air. Ndak mungkin lek digrojo kuwatang ngoten mboten mungkin. Cukup nyuceni kemaluan depan sama kemaluan yang belakang. Selesai baru wudune niku diraupi. Pakai tangan satu, jangan berpindah tangan. Mungkin mantun napa tangan setunggal ngenten, mantun ngonten dikelucur nggak tangan loro, jangan. Satu tangan saja, diratakno ngenten. Nanti tangan kanan yang ini juga diginikan, tangan kiri juga gitu. Satu-satu ndak apa-apa, karena mengingat airnya cuma sedikit. Kalau dirasa memang tidak ada air sama sekali, kemaluan depan dan belakang, niku cukup diberseni kalian tisu kalau ada. Peper, dikai peper. Niku mboten apa depan belakang. Kemudian nanti wudunya ya nopo tayamum, ditayamumaken. Karena mengingat tidak adanya air. Niku rada ewet ngenten niki. Yang ngedusi jenazah niku napa kudu pinter, kudu cerdas. Lah saniki lek ngedusi jenazah nggur dikelucur ngenten mawon, diusapi bolong-bolongane mboten tutupi, terus ngusapi niku mboten ati-ati nggih saaken. Keranten jenazah ten mriki tangan kula jenengan niki 1 kilan di atasnya itu sudah merasakan sakitnya naudzubillah min dzalik. Kena hawa panasnya tangan niku lho, tubuh niku pun ngrasakno sakit tenan. Ndane sing kaya njopo-njopo niku oleh nyopot pakaian. Makane ten
kalangan nabiyin ketika ada orang meninggal, orang muslim meninggal masih berpakaian lengkap niku mboten oleh dicukuk ngenten iki mboten oleh. Digunting sing sekirane mboten iso ngrasakno lara lek dicaputi. Pakaian ngenten ngene iki digunting sing sekirane mungkin gampang oleh njukuk. Gunting ngenten iki. Tuwa ya digunting. Mboten oleh dicepoti situ-situ benike terus dikenek-kenekno niki. Lah wong sakilan ngenten iki lho nggih ya. Niku wis ngrasakno lara dan yo tangane dikipat-kipatno ngenten. Nggih. Maro diwolak-wali njupuk ndek burine kene. Maro ndek kene engko durung celana dalame sing napa. Masyaallah. Kula kadang kala niku gregeten lek ningali tiyang ngoten iki. Loh iya, kalau kita masih hidup diwolak-walik masuk loroyo napa mboten napa-napa. Tapi kalau meninggal wong dicabut mawon niku lho nyawa niki dicabut. 41 rumah kanan kiri oke. Etan kulon kidul lor niku kecipratan napa darai. Dan itu tidak pernah bisa hilang selama 41 hari. Ngonten men. Ndani oleh diwolak-walik iki disaplang-saplang nang ngenten iki. Tiang jenazah niku loro kabeh. Saaken. Mangkane mudin niku digawani gunting, tidak hanya untuk motong kain kafan. Ngonten. Mudin niku muruki nang keluargane, iku pakaian penuh yo, pakaian jangkep yo. Gunting ini lawang diangkat dari tempat nopo sedone mau dimandikan. Niku sakjane nggih. Mulai dari diangkat sampai tempat itu difatihai terus. Apa? Mengurangi rasa sakitnya. Mboten kur diangkat buat ngono. Mboten. Diangkat niku nggih hati-hati. Mangkane diangkate ngenten. Mboten ngenten nggih to. Kudu ditelakup ngenten. Apa? Di samping takut kalau jatuh dan juga memberikan kenyamanan. Lho masuk wis mati kan mek jasate tok dia. Berpisahnya nyawa dengan jasad. Bukan berarti jasad memang moro-moro ditinggal mboten. Mboten. Masih ada di sekelilingnya. Ngonten. Makanya diterlakup ngenten iki memberikan kenyamanan. Normalnya tiang niku tiang iman, masyaallah. Sedo rada suwe ngoten kuwi cek anget ae, cek lemes ae. Kados tiang napa sedo waktu salat ngoten niku rukuk sujud. Waktu napa ten majelis taklim, waktu sholawatan niku mboten enten ceritane mboten sahid. Sahid sedaya. Anak-anak kula jenengan menawi ten pondok utawa sekolah naudzubillah min dzalik kok ten mriku dipanggil kalian Allah tetap dia mendapatkan predikat syahid karena mencari ilmu. Kula jenengan nggih ngoten. Ten ngriki niki. Misalkan ada salah satu langsung jegluk ngonten setan. Yaitu syahid. Ngonten. Tapi mee wajib nggih didusi, diresiki, disucen. Mboten sekedar kowe iku syahid koyo iku ndak, mboten enten malih. Enten. Lek kaya peperangan niku mati karena peperangan membela Islam dan perangnya dengan orang kafir kaya Belanda Jepang riyen
itu tidak dimandikan, enggak masalah, malah bagus. Banyak kesaksian. Niku dados menawi enten tiyang meninggal mboten enten banyu blas, disuseni kemaluane mawon ngarep mburi. Karena tidak memungkinkan airnya, nggih cukup di tayamumi. Sing penting kan mungkin wonten kapur, napa niku jenenge kapur barus kalian kapas kalau ada. Kalau memang tidak ada sama sekali apa-apa, kok mboten enten lawone, hanya pakaian biasa yang ada, pakai gak apa-apa. Karena memang benar-benar tidak ada. Lalu kaya di Afrika kan, ten pedalaman Afrika apa yang dia punya? Kan mboten enten. Quran mau diparingi Quran sing anyar niku lho. Ya Allah, cik senenge naudzubillah min dalik. Seneng tenan. Karena ya saking tidak mampunya, tidak ada yang dipakai. Lanjane wonten saru ya saru disuwek, ditawakno, digawe ngafani mboten napa. Kok permintaan sebelum meninggal njaluk dikafani kalian napa? Sorban sing digawe ibadah haji utawa kain ihram mboten napa. Mboten napa niku. Wonten. Wa ta'mimu lan ngerataaken jami'i basyarihi sekabehane kulite wa sya'rihi lan rambute wa in kasufa lan senajan ketel apa rambut marrotan saambalan sepisan bil ma'il mutahhiri kelawan banyu kang nyucikaken wa qulul kafni lan utawi kedik-kedike ngulesi satirun iku perkara jami'il badani kang nutupi maring sekabehane badan. Titik-titike ngulesi jenazah setunggal mboten napa oleh cukup. Sak kain. Kok gak ono meneh karime iku tok. Golek nang kono-kono gak ono. Ditutupi tengahe, misalkan tengahe bolong, tutupi ngenten. Kali nopo sak karep wis. Mantung ngenten dijahit. Mboten napa. Karena tidak ada. Tapi kalau memang ada, ya dilanjutkan. Makai 3 atau 5 boleh. Mboten napa-napa. Yang terpenting jasad niki wau bisa tertutupi. Asline napa sih? Hanya menutupi napa? Kasyafae. Ngoten lho. Ngarep mburi niku wau lho. Nutupi niku cek mboten etok eglong. Melompong. Dan itu merupakan penghormatan kita terakhir. Wasalasu lafaifa utawi telung lapis. Liman iku kaduwe wong taroka kang ninggal sapa man tirkatan ing tinggalan zaidatan kang turah alatini ing atase utange walam yusi lan ora wasiat apa mayit bitarkiha kelawan tinggalan utang. Kematian selalu menjemput kita. Tetapi kula katakan mau seharusnya kita menjadi orang mukmin yang cerdas. Apik nang tangga teparu mantung wonten napa wau
tonggo teparo api nambahi ibadah nang Allah dan kita selalu nerimo ing pandum. Yang paling akhir monggo sami-sami nyedek takorup ten Allah, tidak ada batas. Dan juga supaya kula jenengan niku cek mboten menengai lek ten kitab Durratun Nasihin niku diwuruhi kula jenengan. Keranten ketika malaikat niku badhe jemput kula jenengan, orang-orang mukmin sing badhe dipanggil kalian Allah, malaikat maut niku wau ngetokno awake niku putih bersih kaya kapase teko swarga. Bening tenan. Niku jemputan kula jenengan. Nah, ketika kita dijemput, disiapkan sebelum bener-bener diambil nyawa kula jenengan. Mulai saniki. Lek diwuruhi ten Durratun Nasihin niku kalimate ngenten. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah astaghfirullahal azim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah astaghfirullahal azim. Penyebutan kita kepada Allah, penyebutan kita kepada Habibullah, nggih toh? Cintanya Allah yakni Rasulullah, kemudian terakhir kita minta ampunan kepada Allah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya selalu mendapatkan ridho dari Allah, selalu mendapatkan napa niku jenenge tuntunan dari Allah yang nantinya kula jenengan saged hadir di hadapan Allah dengan predikat husnul khotimah. Ken cekap semanten wonten kirang langkunge nyun agung pangapunten lek enten saene monggo didamel, lek enten eleke dibuang jauh-jauh. Wallahu a'lam bishawab, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.